Grade twos, mamela ke. Izolo besisebenze ngo-8, sangeza 1, zingaphi ngoku? Zilithoba ne? Ziyi-9, nam ndine-9 phaya. Siqinisekile wonke umntu una-9 ne? Okay. Makusebenze omnye ke namhlanje. Awuthathe ushiye sikhangele uba uthatha ngaphi ushiye ngaphi. Siyasebenza sonke, asilwi. Uthathe ngaphi? Uthathe ntandathu washiya? Ubathi phaya kulaa group bathathe ntandathu u-6 bashiya 3. Masikhawulezeni senzeni isivakalisi manani. Sukuphinda ke ngoku uziphathe ziyangxola. Suphinde uziphathe ziyangxola. Suphinde uziphathe. Masithathe ke ngoku senze isivakalisi manani. Kuba bathi bathathe ngaphi? 6 thandathu bashiya ngaphi? Kuba nizasenzela isivakalisi manani ke. Iza F. Thetha Eva. Bhala kahle. Cime. Cime ibhale kahle icace wonke umuntu ayibone apha eklasini. Thandathu dibanisa nentathu zenza lithoba. Very good. Sawusebenza ngalamanani ke. Sawusebenza ngalamanani. Ngubani ozawuphinda senzele isivakalisi manani esebenza ngalamanani? Iza kwekwe. Khawuleza. Sijonge ebhodini. Asingxoli. Okay. Dibanisa. Dibanisa bani? Thandathu. Zenza. Good boy. Siyabona usebenze kwangalamanani. Masilungise la dibanisa kucaca. Ba apha siyadibanisa. Okay? Asiphinde sisebenze kwangalamanani. Siphinde sisebenze kwangalamanani. Izalwe kuwe khawuleza. Sisebenze kwangalamanani. Bhala kakhulu sibone. Bhala kakhulu sibone sonke. Bhala kakhulu sibone sonke. Mca. Faka iqanda sibone sonke. Sebenza kwangalamanani. Khawuleza liku. Akathethi likuwe kodwa uthini? Very good, right? Thoba 9. Thabatha. Thandathu. Good likuwe okugqibela ke. Mana lasibhalele sokugqibela isivakalisi manani. Iza Enzo. Thoba, Thetha Enzo, sikonqena uthetha. Thabatha thathu. Sonke sijonge ebhodini. Good Enzo, very good. Uthini uEnzo? Yithoba 9, Yenza thandathu. Good. Sisebenzise awaphi amanani grade 2? Sisebenzise awaphi amanani? Nothoba. Sisenza ntoni? Isivakalisi manani. Good. Sayozenza ezincwadini zethu ke ezo zinto ne? Sisebenzisa amanye amanani. Good.